Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma, anda i d-nḥawec kra n yisallen ass-akini n wass n larebɛa, ass amenzu n décembre 2021, ara d-yawin ɣef ddabex uḍar, ladɣa leqdic neɣ ayen yeɛnan tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la Jeunesse Sportive de Kabylie, akked iɣenni addal d terbaɛt taɣelnawt tmurt n Lezzayer, i yettekkin yiwet tilɣuɣa n Waɛraben, la Coupe Arabe FIFA i s-qqaren, melmi d-nnulfa di tmurt n Qatar. Ad nuɣal ar wayakini, bien sûr. Donc, ad nebdu s isallen yessefraḥen ass-agi d iṭij, akka d-ttwalim ar deffir-i, akkagi i yella yiṭij ass-akini di temdint n Tizi Uzzu, xas ulamma imi yebda wass, yebda s yiwen n wagu iɣumm akk tamdint, iɣumm mačči ḥaca tamdint, yeṭṭef akkenni ami d tamiwin ibeɛden ɣef temdint, wid ara yilin di Larebɛa n At Yiraten, wid yellan deg idurar, ad ttwalin am ticki ddan-d di l'avion, ad ttwalin akkenni agu iɣumm akkit izuɣar, azaɣar neɣ izuɣar au pluriel. Donc, hatah amek lḥala. D acu kan, srabes tegnawt qqaren-d imahat ad d-yuɣal ugeffur azekka d wass n lǧemɛa, umbeɛd diɣen ad d-iffeɣ yiṭij ass n ssebt, rebelote ass n lḥedd ad d-yuɣal ugeffur diɣenni. Nettraǧu bien sûr akken ad yeḥbes ugeffur, akken ad nerzu akkit ɣer yigran di tmurt n Leqbayel, tuɣal akken qqaren am ad neffeɣ akkit bac ad nelqeḍ azemmur, ad nerzu ɣer tzemrin, ladɣa tid d-yeggran mbeɛd imi akka teẓram times-nni yewwin acḥal n tzemrin deg unebdu-yakini iɛeddan, akken tewwi diɣenni lerwaḥ n yemdanen, ad ten-irḥem Rebbi, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsen, la wid iblisin, la wid imi ixeṣṣer lmelk, la wid imi xeṣṣren ixxamen, la wid imi xeṣrent, imi yerɣant ṭṭjur, ladɣa tizemrin. Ncallah Rebbi ad ten-id-yexlef deg wayakini. Donc ass-agi, bonne nouvelle, d iṭij, xas akkenni semmeḍ lḥal, 16 degrés tameddit-akini. Neḍmeɛ d ccetwa ɛla kulli ḥal i d-itteddun, d lɛali ageffur ma yeɣli-d, ad iwqem, ad issebzeg lqaɛa, ad ṭṭerḍqent teɛwinin, wa ad xedmen yimdanen tafellaḥt, ad xedmen igran-nsen. Asali nniḍen i yessefraḥen ma nuɣal-d ar waddal, bien sûr, d Kusayla Buɛaliya i ixedmen iḍelli, i yexdem, akka t-id-tettwalim dakini, yexdem l'opération-ines di tgecrirt, u lḥemdullah tɛedda akken iwata, akka t-id-tettwalim dakini yettezmumug. Neḍmeɛ bien sûr ad d-yuɣal bxir wa ɛla xir ɣer imawlan-is, u diɣenni ɣer la JSK i t-yuḥwaǧen, axaṭer d amyurar i d-yufraren tineggura-yakini. Voilà, c'est une bonne nouvelle. Ixdem l'opération akini di sbiṭar umi qqaren Aspetar di Qatar, akken i t-id-nnan di lmezwir, abrid amezwaru deg isallen yemxalafen, d la FAF i ibedden ɣef temsalt-akini, akked iɣenni d terbaɛt n l'administration n la JSK. Niqal tekker-d yiwet terbaɛt akken i tebɣa ad tessker kra n wussan kan uqbel ad iruḥ ar dihina, tebɣa ad tessker kra n lhewl akkenni bac llan kra bɣan même ad d-jemɛen idrimen. Taggara atan kulci iɛedda akken iwata di lweqt-is. Tura neḍmeɛ kan ad d-yuɣal bxir wa ɛla xir, wa ad yeḥlu, wa ad yuɣal ɣer leqdic-ines di la JSK. Voilà, nettkemmil tikkelt akini ad d-nawi ɣef le confinement, le confinement i yettkemmilen diɣenni tarbaɛt la JSK, mbeɛd imi d-tuɣal dihina di tmurt n Eswatini neɣ Swaziland, imi turar timlilit tamezwarut nettat akk d terbaɛt n Royal Leopard. Qqareɣ-as Leopards parce que s teglizit i t-id-ɣɣareɣ, Royal Leopard. Sseddaɣ-d le S-nni, léopard, bien sûr, au pluriel. Donc, amek i s-qqaren, timlilit-agi i d-texṣer la JSK, yiwen yiswi ɣer ulac. Malheureusement, akken tamurt-agi i tezga-d deg umkan anda i d-yennulfa yiwen waṭan yuɛren, Omicron i s-qqaren, d yiwen le variant n Covid-agi i ikecmen timura n leǧnas merra. Ɣef wayenni, ilaq ad konfinin, ad ḥejben kra n wussan deg yiwen usensi. Yeffeɣ-d belli deg usensi n hôtel, neɣ l'hôtel Sable d'Or n Zeralda, yebda uḥjab akini ass n 29 november akini deg yiḍ, imi d-wwḍen ar dakini ar tmurt, ad kemmlen akini da 5 yyam, da 10 yyam, mazal ur iban ara mliḥ, axaṭer llan kra isallen qqaren-d 5 yyam, llan kra qqaren-d 10 yyam. Donc, voilà, d acu kan, ayakini tura yegla-d yid-s aɣbel, axaṭer tamsalt, d tamsalt diɣenni, imyuraren ur ilaq ara ad qqimen aṭas mebla ma xedmen l'exercice physique, bla ma heggan iman-nsen. Ɣef wayakini, ass-akini di Le Buteur, akka d-tettwalim dakini, Yazid Yarican yewwi-d awal ɣef wayakini, u yenna-d belli, tamezwarut, yenna-d ur neẓri ara la programmation d acu i d-itteddun. Tis snat, yenna-d ur ilaq ara imyuraren n la JSK ad qqimen di Zeralda. Yenna-d neṭleb i la FAF bac akkenni ad terr imyuraren akkenni, ad ten-terr ar le centre technique n Sidi Musa, ay axaṭer dinna zemren ad konfinin, mais en même temps ad heggin iman-nsen i temsalt akkenni, i wayen i ten-yettrajun ar zdat. Ma d timlilit gar-asen akked terbaɛt akkenni n Eswatini, normalement ara d-yilin gar-aneɣ 5 yyam, le 5 décembre normalement, ad yili la FAF teṭleb bac ad tt-reportin, meɛna ar tura mazal ur d-yeffiɣ ara kra officiel, rien d'officiel ur d-yeffiɣ ara, ma yella reportin-tt neɣ xaṭi, amek ara turar, c'est un vrai problème. D acu neḍmeɛ, bien sûr, ad d-ibin s lɛejlan gar-aneɣ kan akka kra n wussan. Donc, d aɣbel ameqqran, d aɣbel diɣenni, tarbaɛt nniḍen i teǧǧa la JSK dakini, di Tizi Uzzu, widak ur d-ukan ara, ils sont pas qualifiés à la Coupe de la CAF, widak atnah dakini, di Tizi Uzzu, ad yili ttheggin, dans le cas ad d-ikin, imahat i tilɣuɣa, la sixième journée, normalement, ad d-tili ass n tlata, 4 décembre akini, gar-aneɣ yumayen, xas akkenni nwala di le site la LFP, ulac acu i d-yeffɣen menɣir reporter le match n Muludya n Lezzayer akked le PAC. Nnan-d timlilit akken ur d-tsil ara, ay axaṭer tarbaɛt n le PAC tesɛa aṭas imyuraren, waḥed n rebɛa yemyuraren ttikin i terbaɛt taɣelnawt i yerzan ɣer Qatar ad d-ikki di la Coupe Arabe FIFA, akken s-qqaren. Ad d-nuɣal ɣur-s, bien sûr, akka ar taggara n la page akini, neɣ tawerqet akini, beddemma i d-newwi isallen. Donc, voilà la situation. Widak-nni, est-ce que zemren ad d-ikkin? Est-ce que ur zmiren ara? Imi ara nẓer belli diɣenni isleɣmayen atnad, mačči ḥaca isleɣmayen, wala les journalistes, d wid yeddan akk i terdihin ar Eswatini, atnad ttwaḥejben merra, neɣ en confinement merra, deg usensa-yakini iwumi qqaren Hôtel Sable d'Or n Zeralda. Donc, amek, est-ce que tezmer ad turar la JSK? Nenna-t-id déjà iḍelli, ur neẓri ara amek ara d-yili. Neẓra kan, donc, yenna-d Mass Yarican deg wawal i d-yewwi di Le Buteur, yenna-d timliliyin akkin n la CAF vraiment xelqent-d iɛekkiren imeqqranen i la JSK. Ulac la programmation, ur neẓri ara ar zdat. Aṭas leḥwayeǧ i d-yenna, tzemrem ad terzum ɣer le site Le Buteur, axaṭer Le Buteur tura ur d-yetteffeɣ ara s tewriqt, nekkni dagi Tizi Uzzu ur d-yettaweḍ ara. Donc, yetteffeɣ-d kan sur internet. Tzemrem ad twalim les comptes rendus ɣef wayakini di le PDF, le journal-akini en ligne, ad yili icudd imahat d tiliẓri n Lheddaf TV. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt-akini. Ass-agi diɣenni, yella-d wawal ɣef terbaɛt la JSK, imi tesɛa iɣeblan, tesɛa iɣeblan diɣenni n tedrimt, ɣef wayakini yewwi-d awal dima di la presse, tikkelt-akini Ǧaɛfer Ayt Mulud, le président du CSA, i tettwalim akka ɣer tama-inu ar dakini. Voilà, ta dakini. Donc, yenna-d ilaq tarbaɛt n la JSK ad tesɛu une société nationale ara tt-yettɛawanen. Voilà, yenna-d la JSK a besoin d'une société nationale. Elle a toujours représenté dignement le football national et elle a besoin de plus de considération, a indiqué Ayt Mulud. Bon, dakini d akupi, d kupi kan ayen-nni. Donc, voilà d acu i d-yewwi Mass Ayt Mulud. Ma tella une société nationale ara iɛiwnen la JSK ad ibedden ar tama-s, ad isehlen tlufa ɣer zdat, axaṭer pour le moment d les actionnaires d nutni i yettqabalen tilufa lweqt ideg la JSK tesɛa am nettat am trebbuyaɛ nniḍen, tesɛa ṭṭlaba tameqqrant, ladɣa ṭṭlabat fiscales et parafiscales, dɣa ma newwi-d awal ɣef wayakini, ṭṭlabat-akini, amek i s-qqaren, ṭṭlabat yeɛnan les impôts, akk diɣenni les cotisations ar la CNR, akk diɣenni la sécurité sociale. D aɣbel ameqqran i trebbuyaɛ n Lezzayer. Ɣef wayakini, d'ailleurs, heddren acḥal ayakini, heddren ad d-ggrint kan imahat waḥed n 12 trebbuyaɛ professionnelles di tmurt n Lezzayer, c'est-à-dire ad tili, c'est une super ligue, une super ligue yesɛan ttawilat bac ad turar, yesɛan ttawilat bac ad tqabel tilufa, ladɣa mi ara nẓer ula d la CAF tcerḍ-d, tcerḍ-d deg useggas i d-iteddun, ilaq tirebbuyaɛ ad sɛunt akk ayen yeɛnan le professionnalisme, c'est-à-dire ad sɛunt idrimen, ad sɛunt s wacu i s ara qablent di les compétitions africaines, ma ulac ur d-sikkint ara. Voilà, c'est pour ça ula d akini di tmurt n Lezzayer ad yili imahat tura tid izemren ad qablent, ad xellṣent ṭṭlabat-nsent, wa sɛunt adrim i s ara qablent ar zdat, d nutni kan ay yeqqimen. Hedren ɣef 16 trebbuyaɛ ara d-yekkin i tilɣuɣa i d-iteddun, 16 clubs professionnels, meɛna tteffɣen-d ussan-akini, u même aselway n la FAF yewwi-d awal ɣef wayakini, hedren-d fell-as di tɣamsa, ad yili yenna-d belli mačči 16, tezmer ad d-iṣubb ar 14 neɣ 12 akk ya trebbuyaɛ. Donc, la JSK bac ad tt-id-iṣiḥ wemkan di la Super League akini, ay ilaq ad wten akkit yemdanen afus-nsen ɣer lǧib bac ad tt-ɛiwnen, am les actionnaires, am les créanciers yettalsen, am kul yiwen ilaq ad yexdem lmeǧhud-is, wid iḥemmlen la JSK, d lweqt bac ad qablen tamsalt-akini. Voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef la JSK ass-akini. Donc, pratiquement, attan d tamsalt n confinement i iceɣben tarbaɛt n la JSK. Bien sûr, tteddunt-d les journées ar zdat. Deg ma ur turar ara la JSK, c'est des matchs en retard. Umbeɛd les matchs en retard-nni ad rnun ar wiyiḍ, wiyiḍ ar wiyiḍ. Umbeɛd ad taẓay taɛkumt ɣef la JSK. Ilaq timsal ad frunt s lɛejlan. Balak, pourquoi pas, ur tetturar ara terbaɛt i yeqqimen, qui n'est pas qualifiée à la CAF, ad urarent tilɣuɣa. ussan-akini ad turar terbaɛt-akini, ladɣa wid i d-rekrutin deg unebdu-yakini sɣur tanemhalt n Mass Yazid Yarican, ad uraren la coupe akini, ad uraren, ur kalifin ara la coupe de la CAF, ad uraren tilɣuɣa i lweqt ideg wiyiḍ ad qqimen di le confinement. Newwi-d awal fell-as iḍelli, nuɣal-d, nenna-t-id ass-a. Ma nuɣal-d ar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer, terbeḥ ass-akini timlilit-ines zdat n Sudan, 4 yiswiyen ɣer ulac. Sudan, anda i nwala Velud yuɣal-d, bien sûr, d netta ibedden ɣer terbaɛt n Sudan. Donc, tamurt n Lezzayer terbeḥ presque sans surprise, 4 yiswiyen ar ulac zdat n Sudan, terbaɛt n Majid Bougra, donc, attan deg umkan amenzu zdat n Maṣer, i irebḥen nettat 1 yiswi ɣer ulac zdat terbaɛt n Liban, Lubnan. Voilà, donc, l'Algérie attan deg umkan amenzu, wis sin d Maṣer, wis tlata d Lubnan, tamurt tis rebɛa d Sudan. Tettkemmil temlilit, tettkemmil le championnat-akini neɣ la coupe arabe-akini, FIFA, i s-qqaren, di Lqaṭar, tettkemmil anda win ara yawin taqbuct n tournoi-akini ad yerbeḥ ma drus 5 imelyanen n les dollars. 5 millions de dollars pour le vainqueur, u 1 million de dollars ad t-bḍun wiyiḍ, les finalistes, demi-finalistes, et cetera. Ad awin akk ciṭuḥ, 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 i lbaraka. Ma win ara tt-irebḥen, ad yawi 5 imelyan n dollars. Bien sûr, ticki ara d-tadreḍ idrimen, ssazzalen, ssazzalen ula d imɣaren. Voilà. D wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Xedmeɣ-d kan akka un point de situation. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, deg wayen nniḍen, kul ma yella-d kra d ajdid, ad wen-t-id-nawi, bien sûr, uqbel ad d-nuɣal ɣer micro ouvert, micro ouvert ar zdat, ncallah, melmi waɛa, ad d-nesɣima, ad neqqim yid-wen, wa ad nqeṣṣret, ticki ilaq ad nexdem micro ouvert, ad t-nexdem, bien sûr. Tanemmirt-nwen, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.